Hello, sopite ho. Nabonchauvin nilhah pha. Ituma ikimuto louna ho jong ni le lha sot jap jeng tan na. Tumasanga hapta khat masang kahepoi, ni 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 thum masang kahepoi. Sopinu Assam langa um sopi Vahsi in, sopi Vahsi toh kei teng tang te na, keini thu hi Facebook hen nang, WhatsApp hen nang, social media chom chom a nuijatna le, totnopna le, kinoisena le, kipachatna in ina dim uvin. Hichu jouse chu na kive le len. Jachat um tahtah thu kisei jong um jin, chule anal tahtah in seidoh jong um jin na. Vahsi toh keini chungchang hi sei jong kahepon ajeh chu aman peng hin bol a pan a jeh chan ham khat chu kahin phah sang hon ahin na. Kisei le sei lang a thiam kachan hon deh hin. Mipi hethiam lou ho chun. Ahethiam lou ho chun ha pon na pon a vin, na tilse vin na. Abangin na pahcha uvin, abangin na pho uvin, kipa um lheh jengin. Kei jong chun Vahsi jong hin hethiam nante masanga banga keini hi na tot tot ji hon kei hon in na. Ipi face to face a kimuto a, kihou kha a, ahilou le lengkhom kha kahi hon pon. Anopna dinga hitia chu ki challenge na um chu la na het na chu na YouTube a chu. Aman hin prank jia chu ken jong hesasa chu, ei prank ahi lam he ge gua chu ken jong acting kabol pai pai a hitia chu. Ama kahin dem kit, kahin post kit ahin. Ahile, ni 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 thum jou chun, hatah in hung viral tan, Vahsi jong YouTube a hung lunglut pai pai tan, kipa um lheh jengin, amasa chu Facebook bou ahin, tu chun YouTube a hung ikailut tauvin na. Machang ha sei dan katin, ahethiam lou ho chunga neokhat, ahethiam na diuva kalunggel kahin sei got ahi bouvin. Vahsi hi ken jong amasanga chun prank kabol kha pon kana kihoupi jingin na. Hichu ken kangol bol man le kamusit man a hitia chu kana hou ji ahipon, sopi koidang hilou tia chu, anopna dinga na, mi nuina dinga ha. Kihouto masa ji a na kibol ji ahin. Hiti chun kipa um ten min jong nana ve nom jiuvin, adia kei channel a naha mu diu ahin. Hiti chun aman jong hin prank in jingkah khat chu hapta masa lang chu ahitan na hung viral pen chu ahin. Nana serious mama jeng uvin kei chun comment kasim jin, abang le kakiphalam jin, kabol hi kabol khel tam ti ho kisan. Kei jong kakidong jin na. Hiti chun mipi ho ti tau ten na, mipi ho ti teng le, ama panpi, kei panpi na, ama support, kei support, ama haters, kei haters nom kit tho uvin hi. Chulai kikah hi. Vahsi toh keini kikah neokhat kahin sei thu ahin, chelou theilou ahin na, kalung aneo poi, kalung ahang poi theng pen am. Tuni Sangboi mong mong uicha tabang hi support chi hi poi, unsubscribe bol peh u nati jong kipa me na. Na, chu nasei theilou midang in, kei panpi um kit veve tho hin na, eidalhang um, kei langa hung lut dang um kit ji hin, kei ti teng a melsen nahi hin na. Chule kana seina chun nang kana sei khel in koi kom in nang kana pan kha in na. Hichu Vahsi in masanga chu a message nana thot ji ho kitau tan na, mi nong pha po da tang. Message nana thot nauva, chi Tony Sangboi toh a gamtin adu da, hung kihou ji hon ta hin. Ti ho nana seipi jin ho, ama khun kei in forward chet chet ji hin, mi phatah ahin, lungthim theng lheh jing, hia ken jong. Anopna dinga Vasti lengnu po kati ham, ipi pi ham po kana sa ahin na, nampi lanu po. Ti tia kinui po da da kichai sa jeng jin, minung thum a thum ji lou hin. Akah la ana serious val ho na, ana puna val ti tau te. Keini kihoulimna, atah a ana gel ho chun. Ama nana tilset kha jiu jia ho, boi ji ahin, sopi Vahsi toh, YouTuber keima. Kiti tang kati na YouTuber jong kakiti nom lou ahin hijongle. Ahi dan dan a YouTube ga kibol jia chu. Sopite hon na gel nom mo hiuvin nang. Ima jouse chu anopna le nuijatna na gel pau chu kipa um in na. Anopna le nuijatna le entertainment na gel thei ho dinga chu kipa um tah ahin. Sopinu Vahsi jong hi ahung lunglut tan YouTube, Facebook a ina mu khop tho diu ahin. Mu khop bang Vahsi kive a kinui nui jeng ahin na. Ama ahin dan jong hesoh kei uvin itobang mi ahi jong chu. Ahinla, mipi a pat a, mi jat ham khat a kona, demna kana mu kha jia chu, ama chu thanom cheh cheh ahi tia chu. Kei chu hin brush ahin na. Ken jong, thum bei ham kei thu hin sei chai jou a chu, jou jam toh, kapa changa kaga kihouto hon a. Anopna ding mama ahi, video chu. Kaga sem hon le, na chanu jong chu, Vahsi sanga kho jo hung len da kho ti kha ti chapang kho helou kisan chu chu. Nen sei kin ven na mipi hon. Anom ji mama jing jou jam chu lang khat na kachanu ahi na ne so kei da. Hichi bol lou, hichi sei u kati la sei di mong ha pa ka um ji. Ahivanga mipi ho chun jou jam kisan chu iti sei da ham. Chapang dingin kha le kho ti kha ti. Ti ho na sei u chu anom thei ji hi. Adang dang sangin na. Athem e. Athem e, ahil bang bang a bol tan ti lou kichai. Ima jouse scripted hi bou chu. Thil kibol ho hi na. Imacha serious na ding, lungnatna ding, lungchang pohkeh na ding, kitilsetna ding umlou pi chu. Oh. Hia chu YouTube kiti hi anopna thei pen a kimang ahin, ave ho them uvin lang, keiho atho ho asei hon. Kahin sei kha nalai lai ho ladoh le le ji uvin lang na, tia chu. Thu cheng khat cheng ni ji a ki viral chet chet ji. Mi alungna lou ding kilungnat sah kha ji. Ahilou le kipah ding kipah sah ji lou tabang a um ji ahin. Vahsi chu Assam lang Kuki chanu ahin. Eiho ahile lai a i umnau New Kukiland a um ahiuvin. YouTube a thu kisei ji ho hi. Iti sei dam, asetna lang jeng a ilah ding a le koi toh ba kitoh ding ham na. Hiche ken jong, Vahsin kiphatlamna thu ahin sei a, tun lha a, tabang video ho kahin sem ahin, keini kikah a imacha kihet them louna le kinah kibaona umpoi. Na, kikhen thei ahipouve ti vetsahna chu, ken jong kiphatlamna thu kahin sei ahin, Vahsin tu masanga video thum vei li vei ina sem khom a, ijat ham khat kei jal a subscriber mu ti tang kate na. Kei thu asei jeh a chu jouse jong i kipapi uvin. Ipi hijongle, aman jong asei khel um maithei, ken jong kasei khel um maithei. Chu jouse hi i kihet them uva. I sopinu vang na support diu. Angai ngai a na. Tuilon bang i chi chi jeng diu. Ol ol a i kaltou hoi hoi diu. Tukal a kei jong, na ve lou chun ka channel ho check lou chun imacha updates, trending athah aumpon, kimanchahna ho, hoilai lai ham a kachetna ho, adu ada ho jeng jong kahin koi pon. Hitia chu thipchan a hapta ni hapta thum tabang hi YouTube hi kathipsan ahin, idam uva ahile, Pathen in pha asah le, video thah thah, film thah thah, vlog thah thah, khopi sung a jat jat ho, ina vet pan kit diu ahitan. Lungset tah in na vet dan them uvin lang, Vahsi toh keini chungchang hi puna lheh un lang, ngainom lheh jong leu chun kahin mo sei ji lou ding ahitan, ajeh chu eimi ho hi lunggel them lou hi atamjo i um nalai jouvin, hitabang a ga kitotna ho mai mai a jong Vahsi pou na tilset uva hilou lou a na akhat nu la, tahsan na tahsan la kei kom hung lhung chet chet ji message na lungset um a um ahin dan hi na. Ma hi, angol le aching e kati ahipoi, ma hi eiho bang bang mihem chanu na, Pathen sem khat ahin, mingol hon, angol in gel jong leu chun ama mingol long ahipon, ache ache hiti pa chu kahin phongdoh in, chule jat jat nungah nao na vopsah adu da ahin ti hong chu anopna ahin sei hi o. Ken jong kahet them in, kahet them dungjui a nahon jong nahet them diu katahsan in, ama hi, ama i ga mu jong le, i dammo lai tah jong le, kinui jeng ahi chu na. Atu i ga mu jong le, kipana kidim jeng chu. Ama mi phatah khan ko hetah ahin, ama jouse hi kadem nan gel hih uvin lang. Hitia chu i sopinu hitoh. Ol ol a. Kahung kihoutoh kit lam teng leu, video kahin sem khom kit diu ahin na, mipi ho nuisat thei a hung pan kha jong nahin tin. Henge sopite ho, tulai tah hi Christmas dikon jong ahitan, genthei lengvai service neilou ho dingin, lungkham lungjin lha chu hikit ta jongle, ina ngah lel pou hitin, Pathen in damna eipeh uva ahile eiho Christian chate dinga, kum khat a dinga ikinep nau Christmas jong, imasang uva hung lhung ding nikhat ni niam bou vat ahitan. Nang insung jong genthei tah in um maithei, kei insung jong lavai tah a ka um maithei. Jongle eiho beh kingailutna uva, damna lai chengse, kum thah hung hile maithei tah in ipi ti hin kap khom diu ham, ipi ti lang panga eihon pan ilah uva ile athoh diu ham ti panga sei thei ahi naipon. Hapta ni hapta thum vel tabang ahitan, amun amun a thu akikhol in boina hahsatna, thina manna itoh beh pon Pathen thangvah u hitin, kum thah a hi idam u le hapan a ikipat kit nauva, igal u hi ithipsah lou a, gam tum imu kahse uva, volunteer ho jong lungmong lhamong a, nom thei lou diu hin mipi ho gelna le gam le go venbitna jal a Pathen na ching jing un tin, khopi sunga um, toh ding helou a vah le le social media a galsat ho jouse a Pathen in eiumpi uvin tin, hiti chun kitona ding ahipou le na, thil hi bol u hite ti pa ahin. Khat minsetna dinga thu le la ijakai ha sei pou hitin, fake news ho ha post pou hitin, adih chet chet in kivaihom u hitin, Pathen in eipanpi theina diuvin, Pathen in eilungset theina diuvin. Oh, kisupport them u hitin, Vahsi toh keini thu le len, lunggel u koi hih uvin lang. Anopna na gel diu hin na. Mi viral le viral lou thu ha khol ji pou tin eiho. Hicho bol thei, hicho khol thei hi naipouvin, YouTube a lhom a lhom nalai hin. Kuki chate YouTuber jat ham khat imu uvin, pachat um mama jeng uvin, masa kana sei khel pen YouTuber len tah tah, YouTuber neocha cha kaga ti hong chu. Asen nalai hih uvin lang na, thengpen a kasei hi. Kei hin kakam hin kana control man lou jeh a chu chu sei lou ding kasei kha, nei ngaidam uvin lang, ngaidam ithum teng kasei khel tap um ati na ahi jeng in na, kahung kigel toh chet na. Hijeh chun sopi Hahao Khongsai jong na, namin kahin phah poh na chunga. Chan ham khat in nei kachung thu nasei jin, sei lou ding chang chang nasei in. Nahin reply lang hi chong chu kinahna apun be di jeh a chu na. Keima hetna adihlou tahtah nahin sei kit ahi jeh a chu. Tun nang thusei pa hin donbut ding hileng, chanam khat iso kha ding jeh a chu. Thipchan a kom hi tiong ana hen lang, kipah tah in na, kanui a nang nu jin lang. Musit tah kasei hi o. Namin khatvei ha Hao Khongsai loi kaga ti mana chu nangman chan ham khat sunggil thu ajat jat a nang sei jeng chu mipi het ding anop thei pon na, ka upa Max Seiboi te keini kikah ho gei jong nahung kikumlut khan tilang kasei khel lou ding ahin. Tua kathusei naja le nagel nom mo hih in lang, asei lang imacha gel hih in lang. Video hi nang nahin sem chun ajing a hin reply pai lang, chan ham khat thu ilhun di jeh a thipchan a kom hi o, apha lang a thil um ding kadei jeh a. Kakiletsahna le kakihoithosahna gel hih in lang. Tua kathusei kit jeh hin lang, hinop le video hung sem in khoh kasa poi na, ahivang ken ase kasei poi. Kipa me, ipi hijongle kitona ding thu kidei jeh a chu, kitona ding, nuina ding isei jeng diu na. Tia chu galkap ho ipanpi thei uvem, volunteer ho ipi a ipanpi thei uvem ti pa ha gel u hitin, sopi Vahsi jong ngai hih in lang, entertainment ha bol hin bol in lang, nanam mipi ho hin nuisah jing in tia kahung tao hi o. Kakipah, idam u le, daily vlog, daily YouTube content imu kit jing diu tai o, thah thah. One cha um nom le mangpha.